Okay, go. Assalamu alaikum. Añárar Rohingyar baf bái beggún gom asó buli acá gorir. Toi aijja añí de asé onorar muntu aiccí de kessú koumor hálot loiyóre. Añárar koumor hálot de asé ehón beci hálot mojbur óiye de yián mare. Onorar lói kessú jinis de asé discuss goríbolla aiccí aijja live ot mare. Te ehón koumor hálot solotte onotara beggún hoi faro. Te añí foti foti beggúnore cúkuriya gorir. Añárar zedún duniyar mare sóddar ókkol mori giyói, añárar Kabal Jafor ottu cúru gorí sóddar ókkol guzori giyé, koumor de asé tarik mare, koumolla mane lu, hár jinis diyóre mane mehénnot goijjé de baf bái beggúnore mor torfóttu beci cúkuriya ze. Ar zedún duniyar mare añárar Rohingyar sóddar ókkol, Rohingyar activist ókkol koumor dorod loiyóre, koumor ekkán hókore aníballa cesta gorí de yián mare mor torfóttu beggúnore cúkuriya ze. Aijja añárar ze hálot ehón zobinor mazé soler, hálot yián ehón de asé, siyasi dikkara mane tuan hísabe ehón aiccí. Ehón de asé yián mare añára beggúne miliyóre añára solution koumor ekkán siyasi dikkara solution tuaiballa cesta gorí. Cesta yián kiyólla effect no, kiyólla koume no far. Yián mare kessú zaiyóre añí discuss goríbolla sair sára Rohingyar baf bái loi. Foila cúru añárar mojbur ki ze? Añárar mojbur, foila cúru mojbur óile añára ezzone ezzone fóti mili ham goríbolla añára cesta no gorí ze. Dui lombor muckil óilde añára ehón hálot, ze hálot siyasi de hálot soler, hálot inore buzíbolla añára cesta no gorí ze. Yar bade añára aró mumikká zaile añárattu long term de short term policy, añárar hókore hondilla gori loiyum hoóde jinis inore añárattu nai ze. Ar fúti fúti añára uggúa team toiyari gorí di fari, ze team e Rohingyar hókore aní di fari, duniyar loi mili, duniyar hókore saádde, duniyar cántire saádde, tarár fúti miliyóre Rohingyattu ze jinis lage, jinis yíanore aní dibálla añára uggúa team work hísabe ham goríbolla toiyar no ói hoóde jinis yíano añárattu faa zatte. Ar fúti fúti añárattu siyasi di ze hodún duniyar mare hálot soler, e hálot inore yó añára zanibálla, añára buzí rakíbálla, añára de asé yían mare yó de asé weak asé de. Ar fúti fúti añára ze hodún Bormar áte hañsé dec asé, inor siyasotor bútore ki faida, ki luksan ókkol añárálla asé, añára ki loi faijjum, yían mare góliyóre añára ham goríbolla toiyar no ói hoóde jinis yíano dahá za ze. Ar fúti fúti Bormar decór bútore Rohingya koumorore raikké de ze uggúa Bormar governmentor policy asé, policy ba hondilla policy ki goittó saádde añárare, añárare hon hálot ma foóñsai dito sar, NLD government ottu cúru gorí military government foijjonto fán, ar Bormar bútore zedún oinno koum ókkol asé, tará kiyólla añárare support no gorédde, hálot inore yó añára buzíbolla cesta no gorí ze. Ar fúti fúti añárare Bormar government e Arkanor zobinottú háñza felaibálla ze step loiyé, step ibá bare tíya kere faribálla, ar añára cestar yían mare zai no farir hoódde yían, kiyólla zai no farir hoódde jinis yían dóri tuaibálla añára aijjó foijjonto toiyar no óiyi. Ar mamala inore zaile bout lamba dure añára discuss gorí faijjum. Añárattu ehón ki gorón sa? Ehón Kofi Annanor de asé commission mainné uggúa bahana hísabe Rohingya koum sára. Aijja Rohingya koum sára Kofi Annan team e lead gorídde team ibá añárálla honó faida jinis hoódde yían dahá no za ze. Kiyólla? Ze koume duk far, ze koumottú commission ibá mare, tarfor koum ibáre no loi baade, aijja Kofi Annan e Aung San Suu Kyi r ze ekkán mani de asé demand diye, request goijje, yíanore loiyóre Kofi Annan e lead gorí zadde yían mare añárálla faida aibó hoódde jinis yían dahá no za ze. Ar fúti fúti beci cúkuriya gorir Malaysiar government ore, ar Malaysiar government e aijja koumolla, Rohingya koumolla, aijja tarár faidare suzuk gorí, tarár mani de asé economic de asé faidare, tarár political, siyasi faidare, aijja tará kurbani goríyore Rohingya koumor fúti foila cúruttu uggúa stakeholder e, uggúa leader e, uggúa government e, aijja Rohingyar koumolla tíaiyóre genocide hoódde yián, ethnic cleansing hoódde yián, koumor uore zulum hoódde yián, yiánore attiyan lei pek pek tatta. Aijja Rohingya koumor fúti tíaiyé hoódde yián, yián ekkán duniyar mazé siyasi ekkán, mani de asé, right, ekkán siyasi hók Rohingya koumolla aníballa. Aijja Malaysiar government e añáráre ekkán siyasi hók diballa foila cúrur government hísabe tíaiyé yián mazé aijja añára tarikor mazé buli no faijjum. Aijja ottór ekkán Rohingya koumoré meherbani goríballa, modot goríballa, Rohingya koumor crisis ore hól goríballa tíaiyé de yián mazé, yián zinda tákiballa, Malaysiar government e ze step loiyé, step yián zinda rakíballa, añárattú hondilla gorí Malaysiar society loi, Malaysiar mani de asé government loiyóre, ki system loiyóre añárattú approach gorón sai. Yián mazé cooperate miliyóre duniyar mazé zedún añárar Rohingyar e de asé ham, koumor ham goródde siyasotdar ókkol, koumor ham goródde activist ókkolore zodi ki añára miliyóre zodi ki añárar hamore hondilla gorí gorón sa, añárar hamore hondilla gorí approach gorón sa, aijja Malaysiar government ore zodi ki añára approach goittum buli, tarare añára uggúa proposal ditum buli, añára aró beci effective hísabe añárar hamgán Malaysiar government e duniyar muntu, duniyare lobby goríballa, duniyare buzaiballa, ar duniyattú modot loiballa, tarattú yó beci asan óibo buli mottú baf bái beggúnore hoitó mone hoór. Ar fúti fúti Malaysiaye ze step loiyé, step yián siyasi ekkán step. Aijja honó duniyaye, honó sordare loi no fare, endilla ekkán step loiyé, yián ekkán añáralla beci good point. Ar yián mazé zodi ki añára beggúne miliyóre, cooperate goríyóre, zodi ki añára political step, siyasi ekkán añára de asé, hai mari no fari añára to. Aijja añára sasón gorí zaiyum goi, añára luksan fori zaiyum goi, endilla ekkán mouka añára matta faiballa acá no buzé. Ar fúti fúti Bangladecor public zendilla muúmikká aiccé, muúmikká kiba zoldi aró muúmikká zaiballa buli añárattú Bangladecor government ore, Bangladecor public ore hondilla goríyóre añárattú tarare approach gorón sa, tarare hondilla policy loi añárattú tarar hañsé foóñsi, tarar hañsé zaiyóre, añárar uggúa team, political team zaiyóre, hondilla mani de asé tarare añárattú buzón sa, politically, añárare tarattú modot gorón sa né, keéngorí modot gorón sa, modot goillé tarar faida ki óibo de, faida hottór, endilla hodún political title loiyóre, tarare zodi ki añára approach no gorí hottó gile, añárar hók yián loiballa honó halotor mazé asan no óibo de. Añára duniyar mazé, sára duniyar mazé zai zai buzai faijjum. Buzaiba effect óiballa, buzaiba koume faiballa, buzaiba koumoré zaiyóre sahara goríballa. Añárattú political team boniyóre sára duniyar mazé añára no noli faijjum fán, añára koumor hamore hamallan no gorí faijjum fán, duniyaye yó añárare modot goittó saádde yián añára loi no faijjum de. Aijja añára Bangladecor society r bútore goliyóre, añárar halot, añárar mojbur, añárar beinsafi solette yiánore, tarar kolobor bútore, tarar mezajor bútore, tarar siyasotor bringor bútore añára aijjó foijjonto gola di no fari hoódde yián. Aijja di foijjonto sabut de. Aijja zodi ki añára Bangali Bangladecor government or hañsé, Bangladecor public ore zodi ki añára cúndor gorí buzai faijjí hottó gile, tarare zanai faijjí hottó gile, añára bilkul Bangladecor support, Bangladecor support ekkán dec loiyóre Rohingya koum hól óiballa bilkul fura saf de asé, añárattú de asé, takot asé. Bangladecor ekkán dece añárar hól, añárar crisis or hól gorí fare de. Duniyar mazé ze duniyai matibo matik, politically mata no de tolla, humanitarian loiyóre giya gorir, e de asé, sana gorir, sympathize gorir, humanitarian issue loiyóre. Zodi ki political step hono dece uggúa koumore represent no gore hottó gile, yián crisis yián hámicalla endilla dólo dólo continue continue za mari koum hótom ói zaibo de. Etolla añárattú hon policy loiyóre sára duniyare approach gora forer de yián. Añárar baf bái beggúnore añí aroz gorir, beggúne miliyóre, hátere hát miliyóre, uggúa policy re adopt gorí, hone hon zaga mane zaiyóre ki gora foribo hoódde jinis inore muúmikká beggúne mili zodi ki añára ham goijjí hottó gile, summa incállah, añí biccác gorí ze añárar hók ducmone no di no faribo, añárar hók de asé ducmoni honó halotor mazé raái no faribó ze. Añárar maa boinan aijja lou zobinor mazé fori zargói, continue fori. Aijja lou inor insaf bilkul añára loi faijjum ze, zodi ki añára báiyere bái, hátere mili, buzi buzi siyasot dóri, añárattú ki gora forer hoté yián dóri, tuaiyere zodi ki añára muúmikká soli añára dekíle, incállah, incállah, añárar hók ducmone no di no faribó ze. Añí oddúr mane céc goijjum, incállah, fore ar matta second hísabe añí onotarar muúntu aró continue gorí hoibálla, incállah, aiccúm de. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.